Biag ti tao. Addaka met gayamen, Joshua, apok. Sadino ti naggapuam? Day off mo ita, saan kadi? Dita kabangibang a barangay, Lola. Napanko sinarungkaran ti gayyemko. Aginanaka ngaruden, ta mangidasarak iti kanem. Aglutoak iti paboritom a sidaen. Nagasatak a talaga ta dakay ti nagbalin a lolak. Sipud pimmusay ni Nanang ken nangasawa ni Tatang iti sabali, ket addakayo a mangsupsuporta ken mangay-aywan kaniak. Banag a pagyamyamanak la unay iti Dios. No saan a gapu kadagiti sakripisioyo, amangan no saanak a nakaturpos iti kolehio. Rumbeng la nga aywananka, apok. Saan a mabalin a baybay-anka. Dikay madanagan, Lola. Ta inton nakapsutkayon ket saankayon a makapagtrabaho, siak met ti mangaywan kadakayo. Nagsapaka met a rummuar ita, apo. Adu ti maaramid iti pagtrabtrabahoak ita, Lola. Wen gayam, nangidulinanyo iti uniformko. Awan metten iti kabinetko. Adda idiay ruar, apok. Mabiit laeng ta plantsaek. Siakon, Lola. Ituloyyo ketdi ti maturog ta nasapa pay met. Siakon, apok, tapno adda orasmo a mangan, tapno dika mabisinan iti trabahom. Agyamanak ngarud, Lola. Ay, aguyekkayo metten. Madi kadi ti riknayo? Ay, awan daytoy, apok. Dinak pakadanagan. Siguradokayo? Amangan met no adda rikriknaanyo ket diyo la ibagbaga. Okay-ak laeng, apok. Dinak pakadanagan. Mabiit laeng a ta alaek ti uniformmo iti ruar. Addaakon, Lola. Ne, nakaturog met gayam ditoy sofa ni Lola. Ngem, agurayka. Apay a kasta ti langa ni Lola a nakaturog? Lola? Lola? Ha? Saan sa met nga agang-anges ni Lola? Lola! Lola! Hello, Joshua, anakko. Nakaawagka met. Awanen ni Lola, Tatang. Natayen. Ania? Kasano a napasamak dayta? Nasangpetak a nakasalungaynay ditoy balay. Ania? Sige, umayak dita, ita met laeng. Bye. Asino ti immawag, Pedring? Ti kadi nalaing nga anakmo? Ania ti imbagana kenka? Dimmawat manen iti kuarta? Saan a kuarta ti gapuna no apay nga immawag ni Joshua. Mapanak idiay ayanda ita met laeng. Ania? Sadino ti napanan ni Tatang, Nanang? Apay nga awan ditoy balay? Napan iti ayan ti ina ti immuna nga asawana, a. Ah? Apay a napan idiay, Nanang? Natay ti ina daydi immuna nga asawana. Ania? Ket apay ngarud a kasta ti diario? Masuronak. Iti ania koma a gapu a mapan pay laeng idiay? Ay, Nanang, siempre, adda nagkaduaanda. Ti kuna ni Tatang kaniak, nasayaat ti ina daydi Auntie Cecil kenkuana idi sibibiag pay. Awan bibiangko kadagita a tattao. Nanang, dikay koma agbalin a managimbubukod. Inkallaysanakayo la ngaruden ni Tatang. Ay, uray pay. Dika agsao iti kasta. Ta awan ammom, Isabel. Ita ta naitabonen ni Lolam, ania ti planom, anak? Agnaedka kadi pay ditoy? Diak ammo, Tatang. Amangan no kayatmo ti agnaed iti balay. Awanen kaduam ditoy. Amangan no ad-adda a mailiwka ken Lolam no ditoy ti pagnaedam. Mabainak ken Auntie Maita, Tatang. Dika madanagan. Siak ti makaammo nga agpalawag kenkuana. Sigurado nga adda maibagana. Nakababain no ipilitko ti bagik. Awan rumbeng a pagbainam, anakko. Nasaysayaat no idiay balay ti pagnaedam tapno makaduaka met, a. No ngay isu ti pangrugian ti saanyo a pagkinaawatan ken ni Auntie. Dina ngamin kayat nga agnaedak idi idiay balayyo, Tatang. Sabali itan, anakko. Ala, agimpakeka ketdin, ta agkuyogtan nga agawid idiay balay. Dakkel ti nagbaliwan ti balayyo, Tatang. Nanayonanen ti kuartona. Wen, anak. Nagtinnulonganmi ken ni Antim amin dagitoy. O, daytoy ti agbalin a siledmo, anakko. Agyamanak, Tatang. Adda payen siledko iti balayyo ken Anti. Wen a, ta anakka met. Anusam pay ti siledmo, a? Ammok a nalawlawa ti siledmo iti balay daydi lolam. Ti napateg, adda pagturogak ken makaduakayo pay, Tatang. Sipud nagkallaysakayo ken Anti Mayta, saankayon a nakadua. Daydi lola a kanayon ti kadkaduak. Aramidek ti amin a kabaelak tapno makabawiak kadagiti nagkurangak kenka, anakko. Ay na, no apay met ngamin a pinagnaedna pay laeng ti anakda iti daydi Cecil ditoy balay, a. Makapasuron a talaga. Ay, apayen, baket? Apay nga agdabdabogka? Agtalnaka, Pedring. Napudot ti ulok. Ania manen ti pagpupudotan ti ulom aya? Agraman plato, mairaman iti ungetmo. Apay aya? Kasano? Pinagnaedmo pay laeng ti nalaing nga anakmo ditoy balay. Nasakit ti matak a makakitkita kenkuana no ammom laeng. Awan met madi nga ar-aramiden ni Joshua kenka. Isu pay ketdi a papakpakan ditoy. Nagngina la ngarud aminen a magatang ita a panawen. Dika kadi madanagan, ta adda met natalged a trabaho ti anakko. Basta, masuronak. Maipalagip ngamin kaniak ti immuna nga asawam no makitkitak ti anakyo. Nabayagen a natay daydi Cecil. Dimo koman iraman diay nabayagen a dimmaga. Basta masuronak. Masursuronak, Pedring. Nanang, apay kadi a kastakayo? Dikay ket agyaman ta nanayonantayon ditoy balay. Kasano a diak masuron? Ket ni tatangmo laeng ti nagdesision. Dina met dinamag no kayatko wenno saan. Nasaysayaat met laeng no agnaed ni Manong Joshua ditoy balay, tapno addatayo a kaduana. Katkatay laeng daydi lolana. Kaasi met no agmaymaysa laeng idiay balayda. Saantayo a kasapulan ti presensiana iti daytoy a balay. Isu ngarud ti agkasapulan iti presensiatayo kada tatang, nanang. Isu ti agkasapulan iti pamilia a pagkamangan. Diyo kadi maawatan dayta? Adu la amin met nga ibagbagam, Isabel. Ipamaysam ketdi ti atensionmo iti panagadalmo. Nanang, diyo koma yimut ti presensia ni tatang kenkuana. Ta amana met ni tatang. Nakaidasarakon iti pangaldawantayo. Ayabam ti nalaing nga anakmo ta mangantayon. Joshua, anak, umayka ta mangaldawtayon. Wen, Tatang. Mabiit laeng ta ileppasko ti ar-aramidek. Ay, timmakderka met, baket. Papanam ngay? Kunak man no mangaldawtayon. Iti salas laengen ti panganak. Alaek ti kanek idiay. Saanak a komportable ditoy lamisaan. Nasaysayaat no agsasangotayo a mangan, baket. Apay aya nga ipilitmo ti kayatmo, sika, Pedring? Sika latta a kanayonen ti masursurot iti daytoy a balay. Grabeka met! Ay, anian ti kasta nga ugali ti asawak? Nay, nakapasiarka met, Mayta. Kumustaka metten ngay? Kastoy latta a, Mare. Napintas ken sexy latta. Uray mais-stress. Ania koma met ti pakaestresam ket dakkel metten ni Isabel nga anakmo? Ni lakayko a, Mare. Pinagnaedna ketdin diay anakna idiay balay. Dina pay sinaludsod no kayatko wenno saan. Ay, masuronak a mangkitkita kenkuana idiay balay. Ah, isu gayam daydiay tay anakna iti immuna nga asawana. Tay natayag ken guapo a nakitak iti paraanganyo idi naminsan. Guapo aya met daydiay, Mare? Ket wen met, kasla artista ti langana. Wen a no adayo. Ha? Tatang, adda ipapaabangda a balay iti asideg. Boarding house. Kayatko koma nga abangan. Dimo kadi kayat ti agnaed ditoy, anakko? Kanayonen ti panagsubangyo ken ni Auntie Mayta gapu kaniak. Diak kayat a siak ti pagtaedan ti saanyo a pagkinaawatan ken ni Auntie, Tatang. Kasdiay talaga ni Auntie. Makaunget no kontraek ti kayatna. Dikay madanagan, Tatang. Maawatak met ni Auntie. Sa maysa, kabaelak ti agbukod, ta adda met natalged a trabahok. Ala, makaammoka ngarud no kasta ti pangngeddengmo, anakko. Ne, addaka met gayamen, anakko. Wen, Nanang. Ngem agmaymaysakayon sa met ditoy balay. Napanan da Tatang ken Joshua? Intulod ni tatangmo ni Joshua iti boarding house a pagakaranna. Ha? No kasta, talaga a pinatuloyna ti panagabangna? Wen, anakko. Isu met la a naragsakkayo manen, a. Siempre, awanen ti pakaistresa. Ay, dikay la maasian ken ni Manong Joshua. Kasapulanna ti presensia ni Tatang, ngem yimutyo pay. Ay, dikay kadi makonsensia? Yad-adayoyo ti tunggal maysa kadakuada? Diak kayat nga adda kainnagawta iti atension ni tatangmo. Period. Umayak manen, Mare Connie. Nay, sika met gayam, Mare. Sumrekka, a. Agyamanak, kumare. Nay, mayat sa ti aldawmo ita, a. Wen, a, ta awanen ti pakaestresak, Mare. Awanen ni Joshua idiay balaymi. Ni, napananna ngay? Immakaren iti pagabanganna a balay. Naimbag ngarud ta nangrikna ti loko. Ay, unaykan aya, Mare. Apay aya a kaguram la unay ti putot ti asawam iti immuna nga asawana? Ket madlaw met a nasayaat a tao daydiay a baro. Namin-adu ngaminen a nakaluganak ket nakaistoriak. Nadayaw met nga agsasao. Nasayaat no nasayaat. Ania koma ita? Basta ti kapatgan kaniak, ket addan peace of mind ko. Ne, apay a naka-formal dress ka, Isabel? Adda papananmi kadagiti kaeskuelaak, Nanang. Early celebration ti panagturposmi iti mabiit. Ammo kadi ni tatangmo ti maipapan iti dayta a banag? Nagpakadaak itayen, Nanang. Sika laengen ti pagpakadaak. Ania nga oras ti panagawidmo ngay? Ay, diak pay sigurado, Nanang. Awagankayonto laengen, a? Mapagtalkan kadi met laeng dagiti kakaduam, anakko? Wen, Nanang. Ala ngarud. Palubosanka ngem agan-annadka idiay, a? Dimo liplipatan ti umawag. Tengngat rabiin, ngem di met la umawagen diay anakta. Amangan no dida pay nakadanon, baket. Imposible met a. Ania nga oras a nagrubbuatda itay malem? Padasem man nga awagan. Di met ngarud sumungbat. Agraman text ko, dina met replyan. Ay, makapadanag met daydiay nga anakta. Nay, adda umaw-awag, baket. Ni Isabel sa metten dayta. Ni Jenny met a kaanakak daytoy. Hello, Jenny. Hello, Auntie. Nadamagyo kadin ti napasamak kada Isabel? Napasamak nga? Nadisgrasia ti naglugananda. Intarayda ida idiay ospital kadagiti kakaduana. Ania? No ammok la a kastoy ti mapasamak, diak koma pinalubosan ti anakta a simmurot kadagiti kaeskuelaanna. Dimo pabasolen ti bagim, baket. Ditay nagayatan ti kastoy a napasamak. Ania ti kuna ti doktor itay? Masapulka no a maoperaan ti anakta iti kabiitan a panawen. No kasta, dakkel a gatad ti kasapulantayo, lakay. Dika madanagan. Aramidek ti amin a kabaelak para iti anakta. Mairemedio ti kuarta. Kumusta ni Isabel, Tatang? Masapul a maoperaan iti kabiitan a panawen. Ta nakaro ti donor a nasagrapna. Dakkel a gatad ti kasapulanmi ita, anakko. Kayatko ti tumulong iti kabsatko, Tatang. Ibagayo laeng no mano a gatad ti kasapulanyo. Adda paggasgastosam, anak. Kasano ngaruden ti balay nga ipatpatakdermo? Itantanko pay laeng, Tatang. Unaentayo ti kabsatko. Agtitinnulongtayo tapno agimbag ti kabsatko. Mangted ni Joshua iti kuarta a pagpaopera ti kabsatna, baket. Ania? Agyamanak. Naimbag laengen ta adda ni Joshua nga anakmo. Sidadaan latta a tumulong iti kabsatna. Nasingpet ni Joshua, ken maasian la unay iti kabsatna. Isabel, anakko. Nanang. Agyamanak ta nakariingkan, anakko. Itay pay nga ur-urayenmi ti panagriingmo, anakko. Nakariing met gayamen ti anakta, baket. Kaririingna la unay, lakay. Ay, agyamanak, Diosko. Agyamanak ta dimo binaybay-an ti anakko. Pasensiakayon no pinagdanagkayo, Tatang, Nanang. Dimon pampanunoten ti maipapan iti dayta a banag, anak. Aginanaka ketdi tapno agsubli a dagus ti pigsam, anakko. Agpaimbagka. Wen, Tatang. Agyamanak iti tulongmo, Manong. Dakkel ti utangko a naimbag a nakem kenka. Ngem dika madanagan. Ta no agimbagak, agbayadakto kenka. Awan aniamanna, Isabel, adingko. Ngem awan utangmo kaniak. Isu nga awan rumbeng nga bayadam kaniak. Saanak nga agsingsingir. Manong. Bay-amon daydiay, ta tulongkon kenka a kabsatko. Saan a bale ta ti kuarta, masukatan. Agyamanak a talaga kenka, Manong. Ta uray dakes ti trato ni Nanang kenka idi, dika nagduadua a nangtulong kadakami. Nagsayaatka a kabsat. Sapay la koma ta saan pay a naladaw ti amin, Joshua. Sapay la koma ta mapakawannak. Siak ti nangyadayo iti amam kenka. Pakawanennak koma, anakko. Nabayagen a napakawankayo, Auntie. Maawatak no saankay a komportable a makakitkita kaniak. Agyamanak ta maawatannak. Ngem naamiriskon ti biddutko. Ket ikarik a manipud ita, ibilangka metten kas pudno nga anakko. Sapay koma ta ibilangnak met kas pudno nga inam. Awan parikut iti dayta, Auntie. Dika madanagan. In-inutenmi a bayadan ti kuartam. Utangmi daydiay kenka. Saan, Auntie. Tulongko daydiay kadakayo. Ammok ti kasasaadyo. Ken maysa, saan pay a nakapagturpos ni Isabel. Adu pay ti paggastusanyo. Ay wen, napagsaritaanmin iti amam daytoy. No mabalin, agsublikan ditoy. Agnaedka manen ditoy, anakko. Tapno makapagdennakayo manen iti amam, barok. Ket makabawiak met kenka iti madi nga impakpakitak iti kallabes kenka. Sige, Auntie. Kayatko, ta nabayagen nga inar-arapaapko a makaduak manen ti amak. Biag ti tao. Apay nga ita laeng a lukatam ti ridaw? Itayak pay nga agtuktuktok, ngem nagbayagka a nangilukat. Ah! Annayko. Apay nga agsipatka ngay? Apay a nagbayag a linukatam ti ridaw? Adda lalakim dita uneg? Ay na, adda itaka manen. Nala, sumrekka ketdin. Ay, ammom met a kaimasan ti turog iti kastoy nga oras. Apay aya a narabiianka manen a simmangpet? Naggapuam manen aya? Awan bibiangmo, ta saan a sika ti mangbibiag kaniak. Ania? Ala, isaganam ti pagsukatak. Darasen! Ay, sige. Mabiit laeng, lakay. Aglablabeskayon, Tatang. Baketen ni Nanang, ngem parigatenyo pay laeng iti kabil. Apay, dikay maasian kenkuana? Manipud addan puotmi, kastan ti makitkitami kadakayo. Kakaasi ti inami iti pampamay-anyo iti kabil. Nakaritka unayen, Wendy. Ania't pagtangtangsinmo aya? Ha? Laglagipenyo. A siak pay laeng ti paggapgapuan ti lamlamutenyo nga agkakabsat. Isu a didak tangtangsitan. Sukirka nga anak! Damagenyo dita bagiyo. No apay a kastoyak kadakayo. Nagsueldokan, lakay? Wen, ngem adda pangaramatak iti sueldok. Awan bagastayon. Inka pay la gumatang iti kinilaw. Aginotkayo met ngamin a. Diyo pay pampanunoten met ti rigatko nga agtrabtrabaho. Narigat ti trabaho ti janitor a kas kaniak. Isu a dika met agbalin a gastadora a, Inday. Ay, dagiti met la importante a banag ti gatgatangek para ditoy balay. Adtoy ti 500. Inka pay la gumatang iti kinilo a bagas. Ta diak pay makagatang iti maysa kaban ita. Sige, ta rummuarak ita. Ne ket, papanam ngay ket awan met trabahom ita? Innak met agaliwaksay a. Innak agrelax. Nay, addan sakit di manen sabali nga ar-aramiden ti asawak a. Kastoy ngamin ti aramidna idi adda babaina. Tunggal sueldo, bassit ti itedna kaniak. Oh, sapay koma ta saan a pudno ti atapko. Apaman a makastrekak iti trabaho, Nanang, panawantayon ni Tatang. Ania? Ay, saan a. Apay a panawantayo ngay? Kaasi ti amayo. Ti bagiyo ti kaasianyo, Nanang. Wen met ngamin, Nanang. Imbakbaketyon ti panangkabkabil ni Tatang kadakayo. Ken uray dakami nga annakyo, iramanna a kabilen. Manipud addan puotmi, kastoyen ti naimatanganmi. Saan a bali, Nanang, ta naka-applyakon iti trabaho. Sapay koma ta maawatak a dagus. Uray siak, Nanang. Makastrekakon iti trabahok inton umay a lawas. Annakko. Panawantayon ni Tatang, Nanang. Intayto makipagnaed idiay balay da Lolo. Apay nga itaka laeng? Nagturturogam iti tallo a rabii, lakay. Aglisika man, sumrekak. Naggapgapuam, kunak. Apay aya a damagem amin a papanak? Lakay ken bakettan. Awan koman ti bibiangmo kaniak, ta saanka metten a pakibibiangan. Agasawata. Pagrebbengak a maammuan no sadino ti pappapanam, ken no ania ti ar-aramidem. Naturogak iti ayan ti babaik. Ania? Ania? Napnekkan, Indang? Inday gayam, sorry. Ania? Napnekkan, Inday? Babai manen. Apay aya a dimo sardengan ti kasta nga aramidmo? Kaano nga agbaliwka? Ania ngarud? Talaga kasta. Nailasagko siguron a. Aganuska, ta nakiasawaka iti napigsa ti apilna a lalaki. Awan basolko dita, ta isuda met ti kumpet kaniak. Ania't mabalinko ngay? Agingga't kaano ti panagtutuok ken panangpaspasakitmo kaniak? Ay na, baketkan! Dika pay la nairuam ti kastoy nga ar-aramidek. Awawatennak kadi lattan. Sige, tanay, innak agtrabaho. Umayak la agpelles. Pangaasim, agawidka ditoy no malpas ti trabahom. Sige, sige. Makitanto. Unta rummuarak. Papananyo, Nanang, ket ni, rabiin. Ay, innak sukonen ti amayo. Amangan no saan manen nga agawid. Baybay-anyo, Nanang. Lakayen ni Tatang. Ammona ti agawid. Dayta ngarud ti parikut idiay amayo. Lakayen ngem agduduma pay la ti pagaw-awidanna. Mapmapan pay la iti ayan ti babaina. Diyo baybay-an. Surot-surotenyo met ngamin. Laklakayan ngem awan pay husto nga aramidna. Saan koma met a kasta, anakko. Uray kasdiay ni tatangyo, amayo latta daydiay. No awan ti amayo, awankayo met nga annakmi. Sorry, Nanang. Ngem kasdiay met ngamin ti aramid ni Tatang. Diyo pay la ngamin baybay-an. Parparigatenyo laeng ti bagbagiyo. Daydiayen ti asawak. Simrek iti daydiay a restaurant. Partakak pay ti magna. Ta amangan no diak masiputan. Ay, daydiay. Ha? Adda babai iti ayan ti lamisaan a napananna. Ket inagkanna. Dagiti awanan bain. Awanankayo iti bain! Agaagawka a babai! Annay ko, darling! Tulungan mo ak! Husto daytan, Inday! Umayka man! Dika mangibabain ditoy, ah! Umayka ditoy, ruar. Ti buokko, masaksakitanak, annay ko. Mangibabainka! Agawidtan! Diay kabitmo ti ad-adda nga isakitmo. Sige, agdennakayon iti babaim. Wen, wen! Ni Miriam ti dinnaak! Ta isu ti ay-ayatek! Baybay-amon diay asawam. Agbiagka nga uray awan ti asawam iti dennam. Adda met dagiti annakmo. Wen met ngamin, Nanang. Addan trabahomi iti kabsatko. Dakamin ti makaammo kadakayo. Ay, biddutko daytoy. Pinalubosak ida nga agdenna. Ngem diak gayam kabaelan. Kabaelanyo, Nanang. Panunotenyo dagiti agkakamadi nga ugali ni Tatang. Ti kanayon a panangpabpabain ken panangkabkabilna kadakayo. Ken kangrunaan ti amin, ti kanayon a panagbabbabainna nga uray lakayen. Imposible a diyo malipatan no panunotenyo ti kinaulpitna kadakayo. Ay-ayatek latta ti amayo, anakko. Sinal-it ketdi dayta nga ayat-ayat. Imbakbaketmo ngamin ti kinasukirmo, kay. Tatang. Sukirka idi balasangka. Saanmi a kayat a Nicolas ti pakiasawaam. Ngem ania ti inaramidmo? Nakitarayka kenkuana. Ania ngay ti napasamak? Nagtutuokka iti sidongna. Sa ita, ta baketkan, nasukirka latta. No dinakan kayat, Nicolas, baybay-amon, palubosamon, ta kaasika laeng nga agsangsangit. Diak met ngarud kabaelan a mapukawko ti asawak, Tatang. Ay-ayatek, isu ti biagko. Ay. Ket dakami nga annakyo, saandakami kadi a patpatgen, Nanang? Ipatpategkayo, siempre. Ngem sabali latta met ti panangipategko iti amayo a. Diak kayat nga agsisinatayo. Ti kayatko, sibubukel latta ti pamiliatayo. Nga uray lipliputannakayo ni Tatang? Agbalbaliwto met laeng ti amayo. Nanang, idi pay la koma a nagbaliw, no talaga nga adda planona nga agbaliw. Ay sus, sika ti agbaliw, Inday. Baliwam ti kinamartirmo. Suruem ti agbalin a natibker. Lumabanka! Apay a nakaimpakekayo? Papananyo, Nanang? Innak suroten ti amayo. Ania? Di met nagsaritaantayon ti maipapan iti dayta? Wen, ngem saanak ngarud a makaturturog, anakko. Kayatko a makita ti amayo. Nanang, Asino ti pilienyo? Ni Tatang wenno dakami nga annakyo? Nagmayat la ngarud ti biagtayon ta awanen ti mangul-ulpit kadatayo. Ti kayatko, agdedennatayo latta. Sige, makaammokayo ngarud. Mapankayo no kasta ti kayatyo. Agawidkan, Inday. Nalpasen ti amin kadata. Pangngaasim. Agawidtan idiay balay. Kailiwdakan dagiti annakta. Diak kayaten ti agawid, kunak met. No kasta ngarud, agnaedak metten ditoy. Ania? Darling, apay nga adda ditoy dayta a babai? Apay, agreklamoka? Adda met karbengak nga agnaed ditoy, ta ti asawak ti agbaybayad iti abangyo. Ano? Inday, pumanawkan! Darling, hayaan mo na. Kung gusto niyang magnaed dito, okay laang sa akin. Ha? Sigurado ka, darling? Oo, darling. Pero sa isang kondisyon, maglaba ka. Ne, mureng laeng ti asawak ti labaak. Labaam met ta murengmo. Uy, kaya nga nandito ka para may paralaba at paraluto at paralinis. Magrereklamo ka? Gusto mo ipulong kita kay Kulas? No di mo kayat ti mapapanaw ditoy, aramidem amin a trabaho. Naglaingkan? Asinoka koma a mangmanmandar kaniak? Kabitnaka laeng ti asawak. Oo, pero ako ang mahal niya. Isu a, sorry ka na lang. Wala kang silbi. Walang silbi ang original na asawa kung hindi ka naman niya mahal. Ania? Apay nga agim-impakeka? Papanam, Inday? Agawidakon. Diak kayaten ditoy. Naumaakon. Nay, awan met dakes nga ar-aramidek kenka. Sinardenganka metten a kabkabilen. Wen, ngem nabannogakon. Diak kabaelanen nga imatangan ti pananggulgulibmo kaniak. Isu nga agawidakon. Huston, nadudog unayen ti pusok. Agkapsutak unayen. Ket makaammoka. Saanka met a papapanawen. Ngem no kunam a pumanawkan, adda kenka dayta, Inday! Imbag man ta nagawidkan, Inday. Wen, Tatang, naamirisko. Napatpateg gayam nga amang dagiti annakko, ngem ti babaero nga asawak. Masdaawak met ngamin kenka. Isukatmo ket dagiti annakmon iti saanmo met a kapkapinanaw. Mayat la ngaruden ti biagmo iti sidong dagiti annakmo, ta saandaka met a baybay-an. Isu a dikan pumanaw, Inday. Baybayam ti asawam. Inday, agsubliakon kenka. Ha? Pakawanennak koma. Inday, asawak. Agbalbaliwakon. Ala, sumrekka. Adda dagiti annakmo dita uneg. Isuda ti kasaritam. Nanang, nagbalbaliwen ni Tatang. Pakawanenyo koman. Kapilitan a nagbaliw a, ta pinanawanen ti kabitna, ken masakiten. Nanang, di met ay-ayatenyo la unay ni Tatang? Idi dayta, ngem saan itan. Ngem sige, mapakawanko met ketdi. Apay koma a diak pakawanen ket amayo latta daydiay. Ngem ilasinyo ti pagturoganna. Diak kayat a kaidda. Nanang. Inday. Saanakto a mauma nga agkiddaw iti pammakawan kenka. Nagbabawiakon dagiti inar-aramidko iti kallabes. Sapay koma a mapakawannak. Dika madanagan. Napakawankan. Ngem diak kayaten ti makidenna kenka. Ay. Dika madanagan ta itedko ti pammalubos nga agnaedka manen ditoy balay. Ngem ladingitek, no saan a nakasi ti sigud ti tratok kenka. Inday. Panawento siguron ti makaibaga no maisublik pay ti sigud a panagayatko kenka wenno saanen. Ulitek, napakawankan. Agnaedka manen ditoy balay. Ngem saanen a kasi ti sigud ti tratok kenka. Sapay koma ta maawatannak. Ta gapu met la iti aramidmo no apay a nagbalinen a kastoy ti riknak kenka. Ti sigud a gumaygayebgeb a panagayatko kenka idi kas asawak, limmamiis itan. Ket nagbalinen a kasla yelo ti kalamiisna. Maawatanka. Ket aklonek ti aniaman a gasatko kenka. Nakasaganaak nga aguray no kaano a maisublim ti sigud a riknam kaniak nga asawam. Biag ti tao. Addaakon, Nanang. Apay a naladawka a simmangpet? Kua, Nanang, napanak pay ngamin nakilaba. Pambar! Napanak nagbulakbol, kunam a! Saanak nga agbulbulakbol, Nanang. Ket aya ngarud ti tangdanmo a naglaba? Adtoy, Nanang. Naa! Daytoy laeng! Nagbassit! Dida inted amin a tangdanko, Nanang. Inutangda pay laeng. Ania? Inton maminsan, dika mapan aglablaba no utangendanto met laeng ti tangdanmo. Nanang. Mala, sumrekka ngaruden ta inka agluto. Wen, Nanang. Apay aya a kontrabidaka a kanayon kaniak, sika, Filemon? Imbes a para allowance-na koma met idiay pagadalanda ti tangdanna a naglaba, ngem innalam pay laeng met, Ilma. Rugiannak manen, Filemon! Asino ti napatpateg kenka aya? Siak nga asawam wenno diay amponta? Ilma! Dayta ngamin ti diak kayat kenka ket. Iparupam la unay kaniak a napatpateg diay amponta ngem siak nga asawam. Agpadakayo a napateg kaniak, baket. Ay, saan! Diak kayat ti kasta. Ha? Masapul a siak ti ad-adda nga ipategmo, ta siak ti asawam. Saan ket a diay amponta. Naawatam? Mabisinak. Nay, rabiin. Ngem apay nga itaka laeng a sumangpet, Gino? Unaykayon aya, Tatang. Gagangay iti baro a. Unaykan aya. Nabartekka manen a simmangpet. Gagangay iti baro, kunak la ngaruden, Tatang. Kasla dikay met nagbaro met. Unay ket ti kasta a panagsungsungbatmon, Gino. Ala, sumrekkan. Saanakon nga ubing a bassit, Tatang. Unaykayo la ketdin aya. Ammokon ti ar-aramidek. 17-mo pay laeng, anakko. Menor de edadka pay laeng. Wen, ngem lakayen ti panunotko ken ti tigtignayko. Mabalinkonto payen ti mangasawa, Tatang. Ania? Isu a mabalin kadi, didakon bibiangan. Please koma laeng, Tatang. Nanang, kuartayo man. Dinak kayat nga ikkan ni Tatang. Nay, ta apay kano a dinaka kayat nga ikkan? Makapagbisiok kano. Ania? Ay unay la ketdin dayta nga amam. Imutannaka man a kunakon. Ah, mabiit laeng. Adtoy, 300. Umdas daytan. Kurang a, nanang. 1,000 na. Ay na, awan a, 500 latoy kuartak ditoy bulsak. Kunak a pagpuonak iti tungit no madamdama. Aglangankayo pay la nga agtungit a. Siak pay ti unaenyo. Ta ni, adu pay ti bayadak iti pagadalan. Ay, sige ngarud. Alaemon ti kuartak. 500 dayta. Basta saysayaatem ti ageskuela, a. Wen kadi, nanang. Siakto ti valedictorian. Rumbeng laeng a, ta nay, namin-adokan a nag-repeat iti fourth year high school. Kabisadom koma aminen a leksionyo. Sikan ti kalakayan kadakayo nga agkakaadalan. Rumbeng la a sika ti kalaingan a, anakko. Wen, nanang. Namnamaenyo dayta. Saanakon nga ag-repeat. Ammok aminen dagiti isursuro ni teacherko. Maumaak pay ngaruden. Ala, mapanka ngaruden, ta amangan no maladawka idiay pagadalanyo. Sige, nanang. Mapanak ngaruden. Ania ket awan hambagmo a mapan ageskuela? Awan met ti hambagko, nanang. Ket dagitay kuadernom ngay? Daytoy ti kuadernok, nanang. Daytoy. Daytoy ulok. Nalaing toy anakyo, nanang. Aya, lalaingem ngarud pay, wen? Wen kadi. Thank you iti kuarta, nanang. Naimbagkayo pay. Madlaw a labnalabdak. Ngem ni tatang, dinak sa kaykayat. Apay nga im-imutannak? Mas kaykayatna ni Lea. Masuronak met ngarud idiay amam no maminsan. Ala, nanang, inkay agdawat ken ni tatang iti kuartayo. Tapno adda sukat toy intedyo kaniak. Patiem nga ikkannak daydiay. Mangted a ngem baka 50 laeng. Ammona ngamin a pagtung-itko, isu a dinak ik-ikkan. Rabiin, ngem apay nga awan pay diay kabsatmo, Lea? Tatang. Ken uray ni nanangyo, awan pay laeng. Napan man siguro nakitung-it daydiayen. La ketdi a, Tatang. Ay, apay ngay? Awan pay laeng met ni Gino. Ay, unayen daydiay nga ubing. Kasdiay aya ti estudiante. Kanayon a marabian. Tatang, kinapudnona, saanen nga agis-eskuela ni Gino. Ania? Kanayon nga aglangan. Sumrek pay met iti agsapa, ngem no malem, saanen a sumrek. Ania? Agingga a nagikkaten a namimpinsan, ket kanayon payen ti panagbartekna, Tatang. Ania? Makonsensiaak met no diak ibaga ti ar-aramiden ni Gino. Isu a bagbagaanyonto ti kabsatko, Tatang. Nagkuna met kadakayo? Asino ti nagipulong kadakayo? No ibagak a napanak idiay pagadalanyo, aglibakka pay laeng? Ha? Ania metten ti kasta nga aramidmo, Gino? Dika kadi mabain iti kasta nga ar-aramidem? Sigurado nga agrepeatka manen no kastaka. Ket ania ngarud ngay no agrepeatak, Tatang? Agyamankayo ketdi a. Ta agis-eskuelaak latta nga uray repeater ken dropperak. Makitam ti kasta panagsungsungbatmo. Nagalas! Unayka metten, Filemon! Nalabes met dayta napanungung-ungetmo iti anakta. Itayak pay nga agdengdengngeg a. Unaykan, kasla sabsabali ti anakta kenka a. Kasano a diak sermonan ket aglablabesen? Puro sakit ti ulo ti ar-aramidenna. Ni Lea ti ungtam! Apay a dina imbaga a dagus ti ar-aramiden ni Gino? Inurayna pay la a nag-drop sa kundi pulong. Diay amponmo a ti saan nga agpampanunot, isu ti ungtam! Ania? No talaga met la a nanakem, di imbagana kenka ti ar-aramiden ni Gino tapno nasigud koma. Maysaka met a bakbaketan. Panuynuyam ti madi nga ar-aramiden ti anakmo. Ket husto met ti imbagak a. Apay, addaka mali iti imbagak, Filemon? Ala man! Pasensiakayon, Tatang. Gapu iti panagpulongko, nagapakayo ken ni Nanang. Awan basolmo, Lea. Ni Gino ti akimbasol iti daytoy, ta binaybay-anna ti panagadalna. Tatang. Basta ituloymo latta ti kinatulnogmo nga anak. Wen, dimo tultuladen ti ar-aramiden diay kabsatmo. Wen, Tatang. Uray kanayon nga ibaga ni Nanang nga ampondak laeng. Patpatgenkayo latta ken ni Nanang, agraman ti kabsatko. Anakko, uray ampondaka laeng, agpada ti panangipategko kadakayo ken ni adingmo. Wen? Wen, Tatang. Mariknak met ketdi dayta. Isu nga agyamanak unay kadakayo. Ania diay kunam, Filemon? Pagtuloyenta ni Lea iti kolehio, kunak. Ikarigatak ti agtrabaho nga uray lakayakon. Ay, saanen! Huston ti high school a naileppasna. Kurang ti tangdanmo nga agkarpintero a pagadalna. Isu ket ti papanan ti sueldomon? Ditay ka manganen? Adda met ti pagadalan a bassit la't mabayadan. Ay, uray pay! Isu met la nga isu dayta. Ti allowance-na iti inaldaw ngay, ken dadduma pay a gatangennanto. Nagastos met laeng a. Sayang ti kinalaing ni Lea, baket. Nautek met ni Gino nga anakta no talaga nga ipasnekna ti agadal. Wen a, ngem bulakbol met. Kanayon nga ag-drop. Isu ketdi ti pagtuloyenta nga ageskuela, ta isu ti pudno nga anakta. Diay ket ampontan ti makaeskuela. Nagsuerten ngay. Ket kasanon no agsardengto manen? Saysayangenna la ti kuarta daydiay nga anakta. Naimbag ken ni Lea a, ta nasingpet ken nagaget nga ageskuela. Dimo man maipapilit ti kayatmo, Filemon. Minuminuto nga agapatan no tubngarem ti kayatko. Agtuloyka nga agadal, anakko, wen? Baka agunget ni Nanang ngay, Tatang. Siak ti makaammo. Ag-enroll-ka tapno makalpaska iti panagadalmo. Anusak ti agtrabaho tapno makaadalka laeng. Sige ngarud, Tatang. Ket ikarik, agadalak a naimbag. Ket no adda orasko, tulongankayo nga agsapul iti kuarta. Ania? Ay, amangan no marigatanka, anakko. Saan, Tatang. Kabaelak. Ay na, talaga a nakasingsingpetka unay. Ipatpategkayo iti kabsatmo nga uray sukir diay adim. Patpatgek latta. Ay na, agsusuerteak ita. Nangabakak manen gayam. Sige, idakdakkelko pay ti tayak tapno umadu a dagus ti kuartak. Nanang, kuartayo man. Nay, apay nga addaka ditoy, anakko? Sinurotkayo ngarud, ta ni, awan kuartak. Adda pangusarak iti kuarta, Nanang. Importante. Sige, kakaisuna nga agsusuerteak ita, anakko. Sige, ikkanka iti kuartam a. Mano ti kasapulam? Ibagam ta itedko. Nagpakada kadi kenka ni Gino, Elma? Saan met, apay aya? Ket mano nga aldaw a saan a nagaw-awid? Apay, dika madanagan? Ay na, agawidto kadi. Addan nakem diay anakta. Pagbalinemto man nga awan am-ammona. Ngem awan a pulos abisona no sadino ti ayanna ita. Lakay Filemon! Rummuarka man ta agboksingta. Ha? Makitam, addan. Nerbiosoka la unay ngamin ket. Nabartek manen. Payman. Ay, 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 ay! Dimo ungtan ti anakta, Filemon. Dakeska kaniak no aramidem ti kasta. Dayta ngamin ti madi kenka ket. Pampanuynoyam ti anakta. Dimo tumngaren iti madi nga ar-aramidenna. Nasayaat aya met ti kasta nga aramid ti ina? Maasianak ngarud met kenkuana, ta isu la't maung-ungtan ditoy a balay. Ngem diay amponta, dimo pay ungtan a pulos met. Ta apay koma nga ungtak, ket nakasingsingpet? Uhu! Ti ketdi kunam, napatpateg kenka daydiay a Lea, ngem diay pudpudno nga anakmo, dayta ti nabatad, Filemon! Dimo ammo ti ibagbagam, Elma. Sika ti saan nga agpampanunot. Bakbaketanka ngamin a konsentidor. Isu a nagbanag a kasta ti anakta. Ha? Nasayaat a nagawidkan, Gino. Naggapuam manen aya? Saanka a matatao ditoy balay. Kuartayo man ketdi, Tatang. Saanka nga ikkan. Ta pagbisiom met laeng ti itedko. Imotkayo ketdi, a. Saan man a kasta ti panagsungsungbatmo, Gino. Ta amangan no ania ti maaramidko kenka. Ania? Saanka nga ikkan iti kuarta tapno mailisika iti dakes nga aramid. Adu la amin nga ibagbagayo. Talaga ketdi a nga imotkayo. Dika kadi makaaw-awat! Kaano aya nga agnakemka? Lumaklakayka a dumulduldog! Huh! Makauma a denggen ti sermonyo, Tatang. Awan pay ganas! Gino! Mabiit laeng! Agsaritata man pay! Ay, pimmanaw manen! Talagansa nga awanen ti panagbaliw diay anakta, baket. Saanen a dumngeg iti sao. Kas ita, awan manen ditoy balay. Sa la agawid no umay agdigos. Ay, ti la pagturturonganna. Ay, at least a ket ammona ti pagawidanna. Agawid pay laeng umay agdigos. Nanakem diay anakta. Nanakem ti kasdiay? Diay la agbarbartek ti ar-aramidenna. Tatang! Nanang! Ni Gino! Tiniliw kano dagiti pulis! Ha? Ha? Apay a tiniliwda? Nangrames kano iti minor de edad, Nanang! Ania? Tulongandak, Tatang. Nanang, diak kayat ti mabalud. Iruardak ditoy. Agbalbaliwakon. Promise. Ay, na, anakko, aya. Kakaasika met, nakkong. Nanang. Dayta ti maganab ti sukir nga anak. Awan dengdenggem. Ania nga ita? Nairamanak laeng, Tatang. Basol dagiti kakaduak. Basolda. Wen met ngamin, lakay. Basol dagiti kakaduana. Nabartekda kano amin. Pinilitda kano ni Gino a mangtulad iti inaramidda a nangmolestia iti minor de edad a kaduada a babai. Daydiay met ketdi a babai, a? Huston, Elma. Ngaasim koma. Isardengmon ti panangkonkonsentem ken ni Gino. Nakabalud la ngaruden. Kasta pay la ti aramidmo. Filemon. Tatang. Ala, pagnakmam dayta a napasamak kenka, Gino. Tatang. Daytan ti bunga ti kinasukirmo. Ken bunga met ti kinakonsentidormo, Elma. O ania, Elma? Makitam itan ti bunga ti aramidmo? Ti panangpampanuynoymo iti madi nga inar-aramid ni Gino? Ita la a maamirisko ti biddutko, lakay. Hustoka gayam. Isu nga adda basolko. Laiyaanak, pakawanennak koma. Sapay koma ta saannak a kagura. Ay, Nanang. Sorry wen, gapu kadagiti impakpakitak iti kallabas kenka. Nanang, dikayto pulos kagura. Ngamin, napategkayon iti biagko. Saanak nga agimulmula iti sakit ti nakem. Ngamin, patpatgenkayo unay. Ay, agyamanak a. Ikarik, diakon agsao iti kontra kenka, anakko. Ken sorry a, no kanayonko nga ibaga nga amponka. Lipatenyon dayta, Nanang. Ken wen gayam, nagsueldoakon. Adtoy, kuartayo ken ni Tatang. Ha? Ay na, idulinmo ketdin dayta, ta agurnongka, anakko. Yurnongam ti para iti masakbayam. Wen met ngamin, nakkong, ibangkom ti kuartam tapno makaurnongka. Wen, adda nakalasin nga urnongko. Adda met nakalasin a kuartayo, Nanang, Tatang. Kasta metten ti panggastostayo ditoy balay. Ken ti ibalontayo iti kabsatko idiay pagbaludan. Naka-budget aminen dagita. Ay na, naimbag la ketdin ta nanakemka, Lea. Ken naimbag la ketdin ta dimtengka iti biagmi ken ni tatangmo. Ay na, kasano la ngatan no awanka, anakko? Agyamankami unay kenka. Agyamankami, anakko. Ay na, siak ti rumbeng nga agyaman kadakayo, Tatang, Nanang. Ta uray saan a dakayo ti pudno a nagtaudak, dimmakkelak latta a nasayaat. Ket subadak ti rigatyo a nangpadakkel kaniak. Ipatpategkayo unay. Biag ti tao. Hello, anak. Kumustakayon? Daddy, apay a nagkapsut ti bosesyo? Pasensiakan, anak. Ta inlimasko la ti nangsungbat iti cellphone-ko. Ha? Imbagak metten ti makagapu, anakko. Agunget ni Antim a Feli no makisaritaak kadakayo iti cellphone. Daddy. Yegmo man dayta a cellphone! Kastoy ti rumbeng iti dayta! Apay ngay nga impir-akmo metten ti cellphone-ko, Feli? Natangken ti ulom! Namin-ano nga imbagak a dimo kasarita iti cellphone diay anakmo iti ruar? Sorry. Isu ngamin ti immawag. Ket sungbatam met! Kasta ti rumbeng iti dayta a cellphone. Tapno awanen a pulos ti komunikasionyo iti anakmo iti daydi kabitmo. Parparitan la ketdi ti asawana a maaddaankayo iti komunikasion iti amayo, apok. Sabagay, naibagan ni Daddy ti maipapan iti dayta a banag, Lolo. Nagtalinaed ti gurana kadatayo, apok. Imbes a daydi koma laeng inayo ti guraenna. Saan, ta inramannata. Lolo. Addaytaka manen. Agsangitka manen, Lea. Nakaay-ay-ay la ngamin ti biagko, Lolo. Nasapa a pimmusay ti inak, santo pay la awan ti podertayo ti amak. Ala, saan a bale, ta addaak met a mangipatpateg kenka, apok. Agyamanak, Lolo. No awankayo, diak la ammo no ania ti nagtungtungpalak. Agyamanak, ta addakayo a timmakder kas ama ken inak, Lolo. Ipatpategkayo. Patpatgenka met, apo. Ha? Ania't masapulmo? Naimbag nga orasyo, Nana Feli, agmanoak. Ha? Ania't masapulmo, kunak? Mabalin kadi a kasarita ni Daddy, Nana? Awan ditoy balay. Diak ammo ti napananna. Mabalin kadi nga urayek laengen a sumangpet? Diak ammo ti napananna. Ha? Ha? Ni Daddy? Naglokokan, Ador? Apay a naguyekka? Agpakpakaasiak, Nana. Adda la koma napateg nga ibagami ken ni Daddy. Oh, makaammokayo iti biagyo! Anakko, paspasensiaamon ni Nanam a Feli. Maawatak, Daddy. Daddy, kayatkayo a makasarita. Pastrekam ta anakmo, Ador. Ditoy salas ti pagsaritaanyo, tapno mangngegko ti topikoyo. Ala, umayka, anakko. Sumrekka. Umadani ngaminen ti graduationko, Nana Feli. Ket no mabalin, ipakatak koma ni Daddy. Saanak a makisarsarita kenka. Agdengdengngegak laeng. Didak man iramraman iti saritaanyo? Ha? Daddy, namnamaenmi ngarud ti yumayyo a. Dakayo ti kayatko a mangimartsa kaniak. Wen. Wen, anakko. Umayakto. Oh, agyamanak, Daddy. Namnamaenmi ti yumayyo, ha? Awananka iti bain? Talaga nga imparupam kaniak ti kinapateg ti anakmo iti ruar. Ania ka kadi? Dinak la maawatan metten. Anakko daydiay. Ken maysa, awan ti rumbeng a pagimonam, ta nabayagen a natay ti inana. Siak laeng ti rumbeng nga ipategmo, gapu ta siak ti asawam, Ador! Feli, nabayag a panawen nga impaidammo ti pammategko iti anakko. Isu nga itedmo koma metten ti wayawayak. Ita, ta dakkelen ni Lea. Saan a mabalin. Agyamanka ketdi a ta napakawanka gapu iti panangliputmo kaniak iti kallabes. Baket ken lakaytan, husto koman ti pannidir. Ikkatem koman ti gura iti kaunggam. Ket palubosannak koma metten a mangsarungkar iti anakko. Sumagmamano laengen a tawen ti natda a panagbiagta. Awatem koman ti anakko. Pangaasim. Saan! Basta dika mapan inton graduation-na. Ania? Awan met siguro ti makunana. Ta timmulongka met iti ginastosna a nageskuela. Ania pay lat sapulenna? Feli, sabali latta met ti presensia a maipaayko kenkuana. Mamin-ano kadi nga ibagak kenka, Ador? Aputdemon ti komunikasionyo iti anakmo. Intedmo met ti pagrebbengam kenkuana, ta dika nagsardeng a nangted iti suporta. Husto koma metten daydiay. Pangaasim koma met. Siak laeng ti pangibukbukam iti atension ken pammategmo. Ay-ayatenka unay, Ador. Diak kayat nga adda kabingayko iti panagayatmo. Siak koma laeng ti ipategmo. Ayan ngatan ni Daddy? Dimo namnamaen diay amam, Lea. Ha? Linapdan la ketdi ti asawana. Isu a dimo namnamaen ti iumayna. Agsaganaka ketdi, ta madamdama laeng, mangrugin ti programa. Lolo, nagsayaat ti saritaanmi. Ngem talaga gayam nga awan ti mataktakderan ni Daddy a saona. Saanmo a guraen ti amam, ta diay asawana ti manglaplapped kenkuana. Wen, ngem no talaga met la a napategak kenkuana, ilabannak nga anakna. Saan ket a paspasurot lattan iti asawana. Ala, baybay-amon, apo. Diay asawana ti addaan karbengan kenkuana. Isu a baybay-amon. Ket siak nga anakna, awan kadi karbengak kenkuana, Lolo? Ala, husto daytan. Iwaksim pay la iti panunotyo dayta. Ta kaaldawan ti graduation-mo ita. Agragsakka ketdi. Ta natun-oyen ti arapaapmo, apo. Anti, sika met laeng ti marigrigatan iti kasta nga ar-aramidem. Pakaragsakak ti ar-aramidek, Eli? Naragsakka nga uray ammom nga adda met masaksakitan iti ar-aramidem? Laglagipem nga awan anakyo ken ni Uncle. Apay no ibilangmo metten kas pudpudno nga anakmo ti anakna iti ruar? Saan a mabalin, Eli. Dimo la ngamin ammo no kasano kasaem ti marikriknak ita. Nagsakit. Antigan. Ad-adda a masakitanka no pagtalinaedem ti gura iti kaunggam, Anti. Dawatem ti kaasi ti Dios, Anti. Ta isu ti mangwayawaya iti barukongmo. Mamakawanka koma. Ti Diosto pay ket mamakawan. Sikanto la ketdin a tao laeng ti saan. Wen, napakawanko idan. Ngem diakto pulos maawat wenno maipateg ti anakna. Apo, addan natalged a trabaho. Apay no makiasawakan? Kinapudnona, Lolo, addan nobiok, ket planomin ti agkallaysa. Aya? Mala, nasayaat met. Ngem, yam-ammomto man kaniak ti nobiom, apok. Wen, Lolo. Talaga a kasta ti aramidek. Sige. Ayabamto ngarud ditoy balay tapno maam-ammok met, ta aglutoakto iti pagsasanguantayo. Ah, sika manen? Awan ti amam! Adda napananna! Nana, ania nga oras a sumangpet? Diak ammo. No adda ibagak, siakon ti pangibagaam. Ta ibagakto kenkuana. Umayko la koma ibaga nga agkasarkamin iti nobiok, Nana. Wen, Nana. Namnamaenminto ti iyuumayyo ken ni Daddy. Sige, sige. Ibagakto iti amam. Sige, mabalinmon ti pumanaw, ta adda pay aramidek. No dika umay, siak ti mapan, Feli. Awan ti mapan. Agawidta idiay probinsia inton bigat. Ania? Ngem kasano ti Awan bibiangko! Addaka man wenno awan iti daydiay a kasar, matuloy latta. Basta agawidta idiay probinsia. No ipilitmo ti dumar-ay, nasaysayaat la nga agsinatan, Ador! Ania? Oh, nasken a maipamuspusak ti amin tapno makadar-ayak iti kasar ti anakko. Kasla sabali ti panagurok ti asawak. Feli, agriingka. Feli, agriingka. Hoy, Feli! Ania ti mapaspasamak iti asawak? Ti nasayaat, itarayko a dagus idiay ospital. Kumusta ni Nana Feli, Daddy? Naispalen iti peggad. Isuna laeng ta naapektaran ti panagsaona. Ta paralisadon ti kagudua ti bagina, anakko. Makariingan. Feli, adda ni Leia. Sige, Daddy. Ta amangan no dina kayat ti kaaddak ditoy. Pumanawakon. Saanka pumanaw. Umayka laeng. Ha? Umayka ta adda ibagak kenka. Anak, umasidegka kenkuana. Wen, Daddy. Pakawanennak koma iti nagbasolak kenka. Pakawanennak, nagbalinak a nauyong. Dikay agsangit, Nana. Amangan no makapadakes kadakayo iti kasta. Pakawanennak koma. Dikay agdanag. Napakawankayon. Napategkayon kaniak. Ta asawanakayo ti amak. Dimo koma baybay-an ti amam, Juan. Feli, saanka pay a matay. Agbiagka pay iti napaut. Pakawanennak koma, Ador. Itedkon ti wayawayam, dika paritawen. Agyamanak, Feli. Agyamanak, Nana. Ket dikay madanagan, ibilangkayo kas pudpudno nga inak. Ket tumulongak nga mangasikaso kadakayo para iti patpatgek unay nga amak. Nagsayaatka nga anak.